Viia le Atua i lenei vaega o le taeao, ia po o le vaega foi o lenei aso. Ia, ou te toe faatalofa ma faafeiloai foi i le tatou mafutaga i lenei afiafi, i lenei taeao, i le agalelei o le Atua ua mafai ona tatou toe mafuta i luga o le tatou polokalame e tuuina atu i luga o le tatou alaata o le Global Kingdom TV. Muamua ona ou faafeiloai i le susuga i le Faatonu, susuga i le Faafeagaiga ia Bretta, aemaise foi le faletua ma le nofo i alo, faapea le susu o le susuga i le Aoao po o le Toeaina ia Leatinuu, e sa latou asa le masu o lenei taeao ua lo tatou ola faaleagaga, fai ona tuuina atu se feau faamalosiau, ia aua le tapenaga o lenei aso, lenei vaiaso ma lenei weekend ua tatou i ai. E faamalo ma toe faatalofa atu, faafeiloai foi i le tatou aiga mafuta i lenei taeao i luga o le tatou alaata po o luga o le Global, aemaise luga o le YouTube channel, Facebook Live, matou te faatalofa atu i lou paia ma lou mamalu. Avea foi lenei avanoa matou te faafetai atu i lau tatalo, i feau tusitusia, i lou faapena ona e tu ma siitia le tatou polokalame, ia ua mafai ona e maua silasila mai o matou vaavaai atu o vavega o le alofa o le Alii ua faapena ona tatou mafuta i lenei vaiaso ma lenei masina, o i ina tatou te molimauina ai le alofa tele o le tatou Atua. Ia, viia le Alii, lea ua tatou taunuu mai o le sooga foi lenei o le tatou polokalame o lona 20 nei o le leo po o le faaolataga a le Atua mo i tatou i lenei lalolagi lea ua tatou feiloai ai, mafuta ai. Ia, alo maia, tatou faapena ona faalogologo foi o le a se feau e sosoo ai le auaunaga se i mavae atu, o le feau lava lena e tasi. Taulogologo ina ia faapena ia maua pea le malosiaga faaleagaga ma le faatuatua, leaga o le tala e tusa i Roma le aposetolo o Paulo, e tupu le faatuatua i le taulogologo, o le taulogologo foi lea, le Afioga la lea i le Atua, lea matou te autovaa mai ai e fesoasoani o se nei auala avanoa lelei matou te lagolago ma soosootauau atu ai, ia aemaise foi au filifiliga i mea o lo o faapena ona feagai i lenei vaitaimi. Faafetai i le Atua taitai mai lou soifua ma so matou ola. Ia ua tatou feiloai fiafia, viia le Alii ma faamanuina Lona Suafa i lenei taeao. Ia, atonu lea la tatou amata, ia faafeiloai i paaga, uo ma e masani, aiga, i le Suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia faamanuia tele le Atua i lenei vaega o le taeao i lou maimoa ma lou matamata ma lou tatalo, ia aemaise ia avea le upu o le Atua o le faamoemoe lava lenei o le Susuga i le Faatonu, le Susuga i le Feagaiga, aemaise foi le aufaigaluega autovaa mai, o le faamoemoe lava lenei ia oo le feau o le alofa tunoa o le tatou Atua, o le a lava le auala o lo o faaaogaina ma latou tapenaina o le faamoemoe e le faamoemoe mo se isi lava mea, a o le faamoemoe pei ona fetalai Iesu, ia outou o atu e fai nuu uma lava, ma ia outou molimau tautau atu le lelei o le tatou Atua. Molimau lea, molimau le lelei o le Alii, molimau le Malo, molimau le talalelei, le ala ona matou omai e talanoa ma tuuina atu. Ae e le matou te le omai e faamasino, pe matou omai e tusilima, pe matou omai e faapena ona avatu se leaga. O le upu a le Atua e manuia ai, fai o i ina a o matou nei. Ia viia le Atua i lenei vaega o le afiafi, nei e uli. O le a tatou tatalo, lo matou Tama e o le lagi, o sauni tatala lau Afioga, fetalai lau afio, saunoa lau afio e ala i lou finagalo alofa, ua maua ai e lenei lalolagi ma i matou nuu ese lou manuia. Matou fiafia e faalogologo ma suesue ai, aua foi ua matou iloa e le i i ai matou lea avanoa, ae faafetai ua matou faitau ma aoao ma matou iloa ai, o le uiga loloto ma le alofa o lo matou, o lau Afio o le Atua le Tama e, ua e le faapito autasi le finagalo i le nuu na e filifili ai, a ua e tatala mo tagata nuu ese. O le mitamitaga ma le loto faafetai ina ua maua se avanoa o matou tagata, matou te valaau ma galulue ma faia lou finagalo. Ia faamanuia mai i lenei aso, a o matou galulue ma matou momoli lau feau o le alofa, ia i ai lau faamanuiaga tatalaina le Alii e, lau faauuga le oa le gagana faagaganaina i le poto mai atu oe. Faamanuia foi i latou e maimoa ma matamata ma faalogologo, ia aoga mo tagata uma i lau feau o le alofa lea lo matou Atua. Faamanuia ma agalelei lau auauna faatonu, le aufaigaluega i totonu o le board member lo matou Tamai, ia i ai le alofa lau afio ma au faamanuiaga. Foai le vision, le faalauteleina o le feau o le talalelei, ina ia manuia lo matou Tamai. Matou tatalo lea manuia feau ma galuega o lo o feagai ai so matou atunuu, ia e faapena ona taitoalua i totonu o tiute ma faiva ia i ai le alofa ma le agalelei ia sao ma uli lenei aso i le pule aoao o lau Afioga. O le matou tatalo lea e ala ia Iesu. Amene ma amene. Ioane le mataupu e 10, 7 fuaiupu se i faagata mai le fuaiupu 16. Ina o le a maua mai se tatou faamalosi lenei aso e talanoa ai foi le alofa o le Atua. Ona toe fetalai atu lea Iesu ia te i latou, e moni, moni ou te fai atu ia te outou, o au nei o le faitotoa o mamoe. O i latou uma o e na muamua atu ia te au, o le gaoi latou ma le faumea, ae le i faalogo mamoe ia te i latou. O au nei o le faitotoa, afai e ui mai se tasi ia te au, e faaolaina ia, e alu atu ma ulu, ulu i fafo, e maua foi e ia le mea e i ai e ai. O le gaoi e leai lava se isi mea na sau ai, a o sau gaoi fasi ma faaumatia, na ou sau ina ia latou maua le ola, ina ia maua atili. O au o le, o au o le leoleo mamoe lelei, tuuina atu leoleo mamoe lelei, o lona ola e sui ai mamoe, a o le auauna e le o le leoleo foi ia. O le ana le lafu mamoe ua vaai atu ia i le luko ua sau ona, ona lafoai lea e ia o mamoe ae sola, ona puea lea o mamoe e le luko ma faasalalauina. E sola le auauna, auā o le auauna lava ia, a o le manatu foi o ia i, i mamoe. O au nei o le leoleo mamoe lelei, ua ou iloa au mamoe, ua iloa foi au e au mamoe. Pei ona silafia au e le Tama ma ou iloa le Tama, ou te tuuina atu foi lou ola e sui ai au mamoe. Ua ia, ua ia te au foi nisi mamoe e le o, o le o lenei lotoa, e tatau ona ou, tatau ona ou taitaiina mai o latou foi, e faalogo foi latou i lou leo, e tasi ai lea o le leoleo mamoe ma le leoleo mamoe e toatasi. O le mea lea e alofa mai ai le Tama ia te au, auā ou te tuuina atu lou ola ina ia ou toe aumai ai. E leai se tasi na te aveeseina ia te au, ae peitai au ou te tuuina atu e au lava o ia ia te au, le pule e tuuina atu ai o ia ia te au foi le pule e toe aumai ai. Ua ou maua lena poloaiga mai lou Tama. Ona toe valaauina lea e Iutaia ia, ia upu ua faapea ane i nisi o i latou e toatele, ua ia te ia le temoni, o le vale foi o ia, pe se a le mea tou te faalogologo ai ia te ia. Ia, ia le Atua lenei taeao. O le tatou tusi faitau lena, o le Ioane le mataupu e 7, Ioane mataupu 10 fuaiupu e 7, i se faagata ma le 16. O le, o lo o talanoa ia le tatou faitau i lenei taeao e tusa ma le faatulagana o le faataua o mea ia o le gata o le leoleo mamoe, o mamoe, ia aemaise o le tagata o lo o faapena ona faatatau ai. I totonu o se pa mamoe o lo o galueaiina ai mamoe, o ia o se faitotoa ma tuu atu mamoe i totonu ma puipuia le latou o Iesu, o le faitotoa lena. Muamua le tatou talanoa i le uiga o le faitotoa o mamoe. O lo o faapena ona faamatala e lenei faitau na tatou i ai. Pea o le autu o le tatou mataupu o lenei taeao, o le leo o le faaolataga. I le mataupu nei o lo o lauga ai Iesu ma taumafai e faapena ona faamalamalama Iutaia e tusa ma lo latou manatu faapito ma lo latou olaga, ma lo latou foi natura o lo o feagai ma latou. O lea ua taumafai Iesu e sosofa lo latou talitonuga lea e i ai. Lea la ala ai na faamatala le, i le faataoto lea po o le mataupu lea e faatusatusa ia te ia o ia o le faitotoa, o ia o le leoleo mamoe, o ia foi ua faapena na afio mai e laveai. O lea la tatou talanoa e le gata e lua o ie na e tilotilo i le tatou faitauga tusi po o le mataupu i le taeao nei. O lo o malosi ai lava le loto lea i Isaraelu e manatu faapito e leai tasi na o latou lava. Na o latou lava lo latou talitonuga, o lona latou foi e faapena ona i ai le alofa o le Atua, na o latou foi e mauaina le mea lea. A o lea ua saunoa Iesu ma ia faamanatu muamua, na faamanatu pe na faailoa Iesu, o ia o le faitotoa, o ia o le leoleo mamoe lelei, o ia foi e faapena ona tasi le leoleo mamoe o lo o faatatau uma nei mea uma ia te ia. O lo o faatatau uma nei mea uma ia te ia. Ua faaaoga e Iesu mamoe leaga o le, o le itu sae lea le itu o Isaraelu ma, ma, ma pitonuu ia, pe malosi lava le latou galuega lena o le au tausi manu i le faiga o, ma, o manu ma, ma le aoaoina ma le faamalama, ma le tausiaina o, o, o nei manu. E le gata o le faaaogaina o le tootoo le e, e taitai ai, a o le latou vaavaaiga. Aemaise foi le uiga o le manu lea ua masani ai latou, o le taimi e faapena ona filemu ma le taimi e, e le iloa ai ma le taimi e faapena ona fefe ai le manu i le fili. Ma le tuaiga taimi e faapena ona aumai ai i fafo ma ave ai i totonu. O lea la ua talanoa ai Iesu i uiga uma nei, e faatatau lava nei mea uma i le faaolataga na saunoa, sauni, saunia ai e le Atua, na afio mai ai o ia i le lalolagi nei, ina ia faataunuu le feau o le alofa tunoa i, e le gata i le lalolagi atoa, ia aemaise lona nuu. Ae pito sili na ogaoga mea na fai e lona nuu i mea na ia, mea na afio mai ai, ma ia faapena, ma, ma faapena ona tautee pea tagata nei. Ona o le latou faalogo i aoaoga nei, lea ua faatusatusa ai Iesu, manatu na tagata. Ua manatu ai o le uiga o lo o faapena ona faaaoga e Iesu. O le faaaogaina o le tausiga o le meaola lea, po o le tausiga o le manu nei, ma le, o le taua o le tagata lea ua fai ma taiulu o le tausiga o, mea, o, le, o le manu lea. O lana galuega i aso uma ina ia iloa le meaola lea, so se taimi lava e masani ai le manu lea ia te oe, e faigofie ona draw mai lana attention ia te oe. E faigofie, e, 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 e vave ia ona latou aumai le latou a foi le latou lagona i mea uma lava po o le a le ituaiga sign ke faaaoga e, e lulu se fanu pe ili le pu pe faili e sau mai gā le solo ese e faalologo o le manu i ngā ma, nā lelei le aoaoga e faapena ona usitai foi. A ua faaaoga Iesu e fai ai ma faataitaiga lelei i totonu o le, o le nuu faatasi ai ma tagata e tusa ma le galuega na afio mai o ia i le lalolagi lenei. Leaga na taumafai e faailoa, o le tagata, o le main key o le mamoe, o le tagata le, le tau o le, o le, o le, o le, o le faitotoa po o le tagata le leoleo mamoe. O le, o le vaaiga atoaga o le manu agai le tagata, o fea agai ai, o fea le mea lea tu mai ai, o le a le taimi e paʻō mai ai, e follow uma mai le tagata lea e savali. Ina ia iloa le meaola, pe iloa le manu, o lona saogalemu lea, lea e faagaioi uma atu e le tagata lea. Lea la ua fetalai Iesu i ana saunoaga, ua faatusa i ai. Na saunoa Iesu na te ofoina atu lona ola mo le saogalemu. Na afio mai le Alii ma faapena na faatulaga i totonu o Isaraelu ina ia toe faafoi mai le talitonuga, faafoi mai o latou loto ma talanoa ina ia iloa e tagata, leaga la e faatali Isaraelu i le latou Mesia na valoia. A o lea ua afio mai le Alii, ae ua fai ma mea ua latou pe teena ma latou taumafai e lamalama e fasiotia. O le gaioiga atoa Iesu na fai i totonu o Isaraelu, sa fai o ia ma faataitaiga taumafai ina ia tosina mai tagata nei, ma liliu mai o latou loto, ma taumafai ina ia folafola ma proclaim, ma declare le upu o lona Tama e ala i le alofa tunoa ua afio mai ai, ina ia faamagalo le nuu, na toe faaolaina lona nuu, ma toe faapena ona taitai lona nuu i le manuia. Lea la na talanoa faapena ai Iesu totonu i, ae oso ai ma le au file fiafia ai tagata. Ma ia na ofoina a lona ola mo le saogalemu o ana mamoe. O Keriso la, o ia o le tatou puipuiga, o ia foi o le, o ia ua le fiafia o nisi o tagata e uiga i ana saunoaga. O le, o le mea muamua la e tilotilo i ai, o le, o le, o le, o le, o le, o le tagata lea e vaai, fai ma vaaiga i mamoe po o ia na te leoleoina mamoe, o lana galuega tupito lava lea o le ia saogalemu uma le, ia le lafu lea e faitau, tilotilo, tuaiga mea uma e oso mai le fili, o lana fealuai ina ia faapena ona faasaogalemu mai. Faatusatusa loa i ai Iesu fai mai, e leai se, o le, o le faamoemoe lava o le galuega o le tagata lea e fai, ia maua le laveai o le mamoe, ia maua le saogalemu o le manu, ia faapena ona matuai, ia fealuai saoloto le manu lea, lea e i ai lana, lana puipuiga, o lea e i ai lana, le mea e malu ai, o lea e i ai le, le vaega o le, o le eleele ma le nuu ma le, ma le vaega o le atunuu, o lo o fealuai saoloto, o lo o fealuai ma le manuia, o lo o fealuai i lalo o lana, la i ai le puipuiga ia te ia. O ai la e faamoemoe i ai? Faamoemoe le tagata lea na te vaaia. Fai mai lea o le tala i le tusi, saunoa ai lea o le Alii Faaola ma ia faamanatu ai i le fuaiupu lena e 7 se i faagata i lalo fuaiupu 13 o lo o faamanatu e, e 7 agai le 10, i le 8 ma le 9. O lo o faamanatu e Iesu upu ia, ma ia fetalai tuusao ai i tagata, ma ia faamalamalama ai latou, fai mai a ia. Ona toe fetalai atu lea o Iesu ia te i latou, e molimoli ou te fai atu ia te outou, o au nei o le faitotoa. 8, o i latou uma o e na muamua ia te au, e gaoi latou ma le faumea, e le i faalogo foi mamoe ia te i latou. Sau le 9, o au nei o le faitotoa, afai e ui mai se tasi. Faamanino loa i ina le uiga o le faatusatusaina po o le faapena ona faamanatu ai. Te iloa mea galega tiga e Savaelu, i fuaiupu e 8, fai mai le tala a Iesu, o e foi na muamua, manatua oe, lea e talanoa ia Isaraelu. Latou ia na muamua ma latou faia le, le talalelei, o latou ia la e, tala, la e talanoa ai Iesu, faapena ona ia i latou fai mai o le gaoi ma le faamea latou te, o lo o talanoa ia Isaraelu. Faamanatu, a o latou e ui mai ia te ia, o i lava lea e fai ma fili o le nuu, i lo latou faalogologo atu, e faatatau a mea uma nei ia te ia. Ae le o loa e tagata, o lea ua aumai le saolotoga, o lea ua afio mai le Alii na te faia le, le saolotoga o le tagata ma faapena na fai o ia ma, ma laveai o le tagata, fai o ia ma taitai o le, o le tagata i le auala e manuia ai. Pei ona faatusatusa le tagata taitai. Lua, o le faitotoa lea e ave ai le manu, o le faitotoa lena ua e faapena ona matuai sikiua lelei, ia sefe ai le meaola mai, le, mai, le, mai lona fili, ia sefe ai le meaola mai le agai atu o, le, o, le, o, le, o se manu e, e faatamaia ia i le po pe a, pe a malolo le manu. O lea la ua talanoa Iesu, o ia o le faitotoa, o ia o le leoleo mamoe, o ia foi o le laveai. Faamanatu loa i i la la galega mafua ona feteenai loa i ina ma ita Iutaia ma latou fa tuuaina le alii i ni faaupuga le talafeagai. Mafua i sea? Ua saunoa tuusao ai le alii. Faamanatu ai, aua na o le pau lava lea o le auala e maua ai lo tatou avanoa i le Atua, aua o ia lava o le alo o le Atua. Afai e te taliaina o ia, e taliaina e oe Iesu e fai mou alii, fai mou faaola, fai ma toomaga, le gata o ia o le laveai, o ia o le malu, o ia o le faitotoa, o ia le, o le leoleo mamoe lelei. Le agaga lea na gofua mai le tala faatusa. Leaga o, o le auauna, po o le tagata o leoleo mamoe, e oo lona oso le fili, tiai loa le lafu ae alu. Oo mai le saunoaga a Iesu i vaega lona lua na, o faamanatu Iesu, o ia o le leoleo mamoe lelei. Le a mua na faatusa Iesu lena faamatalaga, o ia o le leoleo mamoe. Mai o ia o le leoleo mamoe, na se tuu atu e leoleo mamoe lelei, o lona ola e sui ai ona mamoe, a o le auauna, e le o le leoleo o foi o ia. O le auauna leoleo e le o ia, o le e ana le lafu mamoe, ua vaai atu ia i le luko ona sau ai, ona sola laia. Fai mai le faamatalaga a le vaega lona lua lea, ua faatusa Iesu o ia o ia le leoleo mamoe, lea la ua sau le mea lona lua. Vaega muamua o ia le faitotoa, faamatala ai le faitotoa o ia e puipuiga, e talanoa i le puipuiga, e talanoa i le malutiaina, e talanoa ai faapena ona siomaga o le puipuiga lea, le alofa o le Alii ia te oe ma au. Ai o le alofa o le Atua e le mavae, lona alofa lea i le tagata, lona alofa tulenoa e le ma faamatalaina lena. Lea la na mafua ona talanoa e ua le faigata o le nuu, e ua i le feteenai o manatu, ae na pipii lava le loto o Iesu i le nuu leaga na auina mai o ia. Lea la ua aumai le vaega lona lua, fai mai a ia, o ia o le leoleo mamoe lelei. Ua ala ona talanoa, ua saunoa Iesu i le mea lea, o lo o faamanatu mai ai le uiga na ala ai ona faapai lana saunoaga i le leoleo mamoe lelei, ua ia faaaoga ma faataitai ai le mea fai mai, e le o ia o se auauna, a o ia o le leoleo mamoe. Leaga o le auauna a galue, e i ai le taimi e sola ai, e i ai le taimi e faamavae ai, e i ai le taimi e tuu ai, e i ai le taimi e alu ai. A o le leoleo pe a tatou talanoa, lea ua taoto i ai, o le, leo, o le puipuiga, o le leoleo o lo o i ai le faamoemoega o le mamoe, o le leoleo o lo o faapena ona taoto i ai le faaaliga o le olaga atoa o le mamoe, o le leoleo mamoe o lo o ia te ia le pokalame o le sootaiga mai le lagi e tusa ma le laasaga o le, o le mamoe, o le leoleo mamoe fesootai o ia ma le e ona le lafu e aumai ai le faaaliga, le plan o mea uma lava. E talanoa la lea, o lana gaioiga lea, e faapena ona faamatala ina ia iloa e le mamoe o lo o i ai le saogalemu, le isi laasaga le la i ai, o le isi sitepu la oo i ai faapea, faapea, faapea. Mafuaaga i sea? Leaga la sa galue le leoleo mamoe i le plan e faatulaga ai le mamoe ia aua ne i le iloa, aua ne i safa, aua ne i tigaina, pe te ua faapena ona tupu ai se faalavelave. Te le oo o le ata na o Keriso ia tatou. O le ata lea o Keriso i le tatou siomaga ma le faaolataga Keriso i le lalolagi. Na auina mai e le Atua lona alo pele le gata o ia o le leoleo mamoe, o ia o le faitotoa. Mea muamua o ia le faitotoa tala le Ioane 14 fuaiupu e 6 mai, o au nei o le ala le pumoli ma le ola le sao atu se isi tama pe a le ui ia te ia. O ia o le faitotoa. O le faitotoa la lena lea e talanoa ai, e ulufale atu ai. E ulufale atu ai le tagata i totonu. E le mafai ona tatou o i le manuia o le Atua, e le mafai ona tatou o atu i le alofa tunoa o le Atua, e le mafai ona tatou iloa le finagalo o le Atua pe a tatou le ui pe a tatou le ui. Le ala lena lea fai mai, e le taua o se auauna leaga o le auauna e sola. E i ai le taimi e faamavae mai ai, e i ai le taimi e tuu ai, e i ai le taimi e tupu ai faafitauli, tuu le galuega ae alu. A ua faaaoga e ia, o le leoleo mamoe, o lana, o lana louga e fai, o lana galuega lea e fai. E le gata o le meaai mo le, mo le, o le manuia lelei le mea e fafaga ai, lua, ina ia faapena ona tapena le isi plan mo le saogalemu, tolu, ia faapena ona tilotilo mama, mamao po o le a le isi laasaga e ave i ai le, ia mamoe nei, ina ia maua pea le malosi e tuputupu ae ai i totonu o se siomaga lelei, i totonu o le saogalemu lea, i totonu o le, o le pokalame atoa lea, o le galuega atoa lena a le leoleo mamoe. Lea la ua alai ona talanoa ai Iesu, e le taua o ia se auauna, e tau o ia o le leoleo mamoe. E mamao la le ata o le auauna ma le ata o le tagata ua tau o le leo mamoe. Lea ua tuu ai o ia e fai ma faataitaiga ina ia maua e taua se saogalemu lelei. O lea e talanoa mo le tatou saogalemu, o lea tatou te talanoa i le tagata lea tatou te malu ai, o lea tatou te talanoa i le tagata ua mafua ai ona e maua lenei taeao ma ua ma faapena ona tatou feala mai lenei taeao. O lana lea galuega sa fai. O lona alofa lea na ia faatino mai, na auina mai e le Tama ina ia toe faatosina uma le lalolagi. O le mamoe ua le iloa, o e ua faapena ona taase, o e ua le faapena ona ese le mea e faasaga i ai, ae na afio mai le leoleo mamoe e le gata na ia galue i le, sa, i le, i le galuega ina ia toe aumai i totonu. Lua, na ia tapenaina le auala. Tolu, na ia tatala se avanoa mo tatou sa mamao ese ai tatou ma le, ma le sauniga. Talaga e tusi Efeso, sa tatou le auai le sauniga, sa tagata ese tatou. A o le leoleo mamoe lea talanoa i le taeao nei, lea ua e talia, ua ou talia, fai ai o ia ma alii i lou soifua, fai ma taitai i lou olaga, fai ma leoleo ia taua, lea ua ta maua ai le saogalemu lea. Lea ua ta maua ai le saogalemu lelei lea ma le atoatoaga o lona alofa tunoa. O le mea manaia lea i totonu i, e aumai le tala i le Fuaiupu 10, o isi mamoe e le o, e le o ni Iutaia. O i lea le isi lea vaega taua na matua feitai ai Isaraelu. Na afio mai Iesu e laveai nuu ese. Fai mai le tala a Iesu i le Fuaiupu 16, 16 na i le faitauga, fai mai, Ua ia te au foi isi mamoe e le o, e le o lenei lotoa. Ua ia te au foi isi mamoe e le o lenei lotoa, ae tatau ona ou taitaiina mai o i latou foi, e faalogo foi lou leo, ona, ona tasi ai lea o latou. Fai mai le tala a le Tusi Paia i le Fuaiupu 16, o isi mamoe e le o i totonu ia te ia. O lo o talanoa ia tatou tagata nuu ese. Te iloa oe, na manatu i Iutaia tasi lea mea na matuai inaina ai tagata Isaraelu ma latou feitai ma lalafo upu i le Alii, ma latou faapea atu ai, E leai se isi na o matou Atua, o na o latou e taoto ai le manuia lea. Ae fai mai Iesu, e isi mamoe o lo o i totonu o lotoa e le ni ona mamoe. Ae o lo o talanoa le mea lea, lea e talanoa i nuu ese. Te iloa oe lea e talanoa ia tatou, lana pokalame po o le faaaliga mamao o le alofa o le Atua i le lalolagi, na auina mai ai, e le gata ina ia faaolaina tagata uma e oo i nuu ese le manuia lena. Leaga na predict mai e le Atua ia Aperamo le faaaliga o lona alofa lea. Ae na alu ai Isaraelu logo le filifiliga ave le faamuamua i totonu o Isaraelu. Ua avea la le saunoaga a Iesu i le mea lea. Ua avea la lona toe talatala atu i le mea nei. Ua atili ai le inaina o Isaraelu i le mea lea. Te iloa oe Samoa i lenei afiafi, lenei taeao. Tasi lea vaega e te lagona ai le alofa o le Alii, o le Atua ia te oe ma au. E ui ai ina tele, ae faitau i totonu o le tala, e ogaoga upu na felafoai e tagata i le Alii ona o le latou le fiafia i le mea lea. E oo mai lava i le taimi nei, o lo o i ai lava le lagona lea i le nuu. Ae ona o le Atua o lona alofa lena, ma lona finagalo lena na faaali i lona alu. Fai mai le tala a le Tusi Paia Fuaiupu e 36, faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi. I le tolu na, i le mataupu na e tolu fuaiupu 17, fai mai e le i auina mai au e, e lou tama e faasala, ae na ou sau e faaola le lalolagi. Ae tilotilo le upu, e faaola le lalolagi, e le na o Isaraelu la e talanoa i ai. A o lea ua talanoa le taeao lenei, fai mai le tala a le Tusi Paia, o lo o i totonu ia te au isi mamoe, e le ni au mamoe, a o lo o talanoa ia te oe. Le lavea ai ma oe, lavea ai ma au i le taeao nei, sa i ai oe i lona finagalo. Sa i ai taua i lana polokalame, sa i ai tatou i totonu o lana, o lana fuafuaga ia oo le faaolataga, ma ia tatou maua le faaolataga lea mo tagata uma le na o mo Isaraelu. Ina ia manuia oe, manuia au ma taō le mea lea e finagalo ai o ia, ma taō e faapena ona faafeiloai le manuia ua uma, ua uma ona atofa mo tagata, ae le i afio mai lona alo, ua uma ona folafola mai, folafola mai. Silafia e le Atua. Le mea lava lea i le nuu, e manao faapito, e selfish o latou loto. Manatu na o latou, manatu e faapena ona aua ne i share ina le, le alofa o le Atua mo tatou. E fai e se tala faataitai pito sili ona tata, o le alu o Iona e faapena ona momoli le feau i o i Nineva, tasi na ata e faamanatu mai ai le ita tele o le, o le, o le, o le, o le, o le, o le lagona lava lea i le nuu e, e manatu faapito e mumusu ai lava e faatino le mea lea. Musu e oo mai ia tatou. Ae vaai le manaia ia le tala i le Efeso mataupu e 2 fuaiupu e 15, 14, 15, 16 la e talanoa fai mai, o e foi sa vava mamao, a ua aumai e le, ua aumai e Iesu o e sa toalua a ua faapena na tasi. O lo o talanoa le mea lea, o oe o le nuu ese ma le Iutaia ua tasi i tatou ona o le maliu o Keriso. Ua tasi taua, sa, ta, sa tagata ese taua, sa leai se avanoa i le, i le sauniga, sa mamao, sa fai taua ma fili. Ae ke loe, i le aso na maliu ai, le aso na maliu ai, le aso lea fai mai, na galue ai le mea lea, e faataunuu le faaaliga mamao lena o le Atua. O le faaaliga mamao lena o le Atua, le o loa Isaraelu, la e manatu, na o Isaraelu lava e gata ai le mea lea. A o le faaaliga alualu mamao o lo tatou Atua, na faapena ona tatalaina, na faailoa ai, na faailoa ai, a vaai ai le faaaliga na ave e le Atua ia Aperaham, alu le mea e te le iloa, e te le masani ai. O se ata na tau faata, faataata mai, o se, o se vaaiga na tau ave, na ave ai Aperaham ia iloa, ina ia aua ne i pito tasi lana tilotilo, lana vaai i le lalolagi, fai mai le tala a le Atua, lau vaai atu i le, i fetu o le lagi, ma lou tilotilo ki ogiogi o le sami, o le faatusa lena. Na ala ai na aveese mai le Atua Aperaham, aveese mai e te avea oe i le nuu e te le iloa. Na tapena e le Atua le mea nei mai i le tua atu o le senituli o le tatou o soifua mai ai, na amata mai lava le taimi i le fuafuaina o le tagata, na tapena e le Atua le mea na. Na saunia lava le mea lea mo tatou, mo le tagata nuu ese. E iu na faapito lona, e iu na, na faamuamua lona finagalo lo le tagata ona o le nuu sa la fai feagaiga. Ae na i ai e lona finagalo, e i ai le aso e tatala mai ai le faitotoa o le leoleo mamoe lea, e faapena ona sau ai le leoleo mamoe na te e ao atu le mamoe ua taape solo i le lalolagi lea. Fai mai lea o le tala Tusi Paia, auā ua alofa mai le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai le leoleo mamoe tasi lea, na te toe aoa mai mamoe. O ai mamoe? O oe ma au sa le iloa. Ina ia toe tuufaatasi tatou i totonu o le pa lea, ua ave ai oe ma ave ai au o fanau. Fai mai loa le tala Tusi Paia, o fanau tatou a le Atua. E ala ona o Keriso le leoleo mamoe tasi lena. Na ia faatulaga ai tatou i se tulaga lelei, ma ia toe fafagu tatou, ina ia ave lou faatuatuaga ma lou talitonuga, e le o oe se tagata ese, o oe o le tagata o le Malo. E afai lea, ua e talia Iesu e fai mou alii mou faaola. Ua e ai aiaiga, e i ai aiaiga o le mea na o lo o talanoa ai. Ai o le mulimuli ma le toe tu o Iesu, o se vaaiga o le fuafuaga o le Atua mo le faaolataga o le lalolagi sa i lalo o le pule i le pulega atoatoa a le Atua. Vaai le manino o le mea lea e talanoa fai po 17 ma 18, ese le manino le mea na. Manino manaia. Sa i ai ai i le Atua, fai mai, o le maliu o Keriso ma lona toe tu manumalo, ua o le, o le faamoemoe lava lea sa i lona finagalo. Sa i lona finagalo na auina mai lona Atalii pele toatasi, ina ia faataunuu le mea lea sa i lona loto. O le a le mea na i lona loto? Le mea na tupu mai le amataga, ina ua pau le uluai tagata, aafia uma ai le lalolagi. Aafia uma ai le lalolagi. E faapena ona gaoioi ai le Atua, a la e i ai le mea la e misi, la e misi oe, e misi au, aisea? Manatu o le Atua, e le manao e fano lana mea na fai. E le manao e lusi lana mea na fai, o ai, o oe ma au, leaga o le palealii o lana galuega. Le ala foi lea na toe saunia ai le tagata sili na pele ia te ia, na te toe faafoi atu lana mea totino. Faafoi atu lana mea totino, o ai, o oe. O le polokalame atoatoa la sa fai, ma ia tapena i tatou ina ia afio mai lona alu. Pau lava le mea na manao le Atua, onosai lona atalii e onosai. Onosai ai i le mea lea. E i ai le tele o taimi e talanoa ma fetaiai le, ia Iesu ma le nuu. Fai mai Iesu o le tele o ana saunoaga le i totonu i Mataio, Mareko, Luka, Ioane, o fai mai a ia, ou te le faia se mea o i lou loto. O mea uma na ou faalogo i lou Tama, o mea na ou vaai ai ia te ia, o mea ia o lea ou te tautala atu ai. Na e tatou lolo laia, ma tatou manatu laia, E le o se mea na faapena, na, e le o se mea na faia patino mo Isaraelu. E le o se mea patino mo se mea, na o se mea se tasi. Na, na tapena mea uma nei, na tapena mea uma nei, ina ia iloa ai e Isaraelu mo le lalolagi na faaauala i luga o le nuu, na faaaoga ai le nuu, na faaaoga ai lana feagaiga i le nuu, e toe tatala mai ai le alofa tele lea o le Atua, le alofa atoatoa lea, avea mai ina ia toe faatulaga mai lana fanau, ina ia sau le leoleo mamoe na te toe aofa'ifa'i mai ma toe aoao mai i tu e fā o le lalolagi, o lo ua taape solo ai. Ua taape i le, ua taape faiga auauna sa i ai. Ua taape i le taimi o faapena. Na pau ai le uluai tagata ua faapena na saua ai le fili. Fai mai lea o le tala a Tusi Paia, na mafua ai i faipule, o le maliu ma le toe tu o Iesu, o se vaaiga o le fuafuaga a le Atua atoatoa mo le lalolagi lenei, ina ia toe aofa'i mai tatou. E i upu le atunuu e pisa kama o le uso. Oi. E pisa kama o le uso. Ae fai mai le tala a Tusi Paia, e le toe ese Isaraelu, e le toe ese tatou. Ua tutusa tatou i le Atua ona o le toto o le tamai mamoe. O le na maliu ma toe tu manumalo. Ua tasi ai taua i luma o le Atua. Ua le toe tagata ese tatou. Mea foi lea Samoa, aemaise o tatou atunuu lenei, po o fea lava se mea o lo o e maua mai le tatou polokalame lenei, tau na faataua lou loto, ae tilotilo ai i le ogaoga o faaupuga na lafo e le Alii, ae sa onosai lava ona o le finagalo o lona tama la e sau mai ia, ia oo le feau o le alofa tunoa i o i le nuu ese, i o o lo o i ai Samoa, o lo o i ai Ausetalia, o lo o i ai Niu Sila, o lo o i ai i so o se vaega o le lalolagi o lo o i ai lana fanau. Leaga afai na polokalame le Atua Aperamo e vaai fetu o le lagi e faapena le toatele o le fanau, tilotilo i ogogi o le sami faapena na faatusatusa le toatele o le fanau e manuia ia te oe aiga uma o le lalolagi. Na iloa loa laia, e le o faatulagaina na o se mea se tasi. E le o faatulagaina o se mea se tasi. Ia la fai mai tala Iesu fai mai, e i foi mamoe le totonu ia te au, e le, e le ni au mamoe, ae lo o talanoa ia te oe ma au. Oe o le tagata nuu ese, o i ina na aliali ai le alofa o le Atua. E tatau foi ona fai se faiga, se gaioiga e te tali atu ai i le alofa o le Atua ia te oe, ia te au ma le lalolagi. O lea, o le liliu mai. Te iloa oe le mea lea sa fai e le tiapolo i le taimi na paua le ulu tagata, na sau ai na faasalalau ese mai le fanau, ma ia faaleagaina tatou ma faaleaga le, le, le mea na faia e lo tatou Atua e lelei ma le atoatoa, a ua matuai gaioi mai lava e faataunuu se faiga e faaleaga ai. E faaleaga ai. O le a faaleaga le mea matagofie ua faia e le Atua mo oe ma au? Leaga o le natula lea o lo o gaioi ai le tiapolo, taumafai lava, leaga na faalogo ma na iloa le polokalame a le Atua mo le tagata. Ae le o le mea lena na muamua alu i o i Etena. Na toe alu ai oe e taumafai ina ia deny le, ia, ia faapena ona faaleaoga le polokalame a le Atua leaga uluai tagata. Na na iloa lelei fuafuaga a le Atua mo le toe faafoi mai o le tagata ma le tapenaga o le polokalame a le Atua i le manuia e faavavau a le tagata e oo i ai, ma le faamaualuga e oo i ai, ma le tapenaga a le Atua i le toe faafoi mai e ala i lona alo e faapena ona faaleaoga ai le faamaualuga. Lea na toe sau lava, sau lava alu muamua i o i le mea la e i ai Atamu ma Eva. Faataunuu ai i ina. ma faia ai loa i ina le mea la e manao ai. Ah, ma faia ai loa i ina. O vavega sa faia e Iesu, na faamaonia ai le moni o ana upu, o ia moni lava o le Atua. Sa le mafai, sa le mafai e taitai o Iutaia ona vaai i tua atu ona o le malosi o le faailoga tagata, auā ua latou vaai iā Iesu i se vaaiga faaletagata. Vaai le mea na tupu i. Ua kafia uma mea lelei na vaavaai ai le gaioiga a le Alii i taimi i le, i le mafaufau lea Isaraelu po o mafaufau tagata Iutaia i lo latou faailoga tagata, i lo latou ola lea olaga faapito, selfish, e manatu ona o latou, ua le mafai ona latou vaai pe lautele lo latou tilotilo i le manuia o le Atua lea ua agai ma le alofa i le faaolataga mo le lalolagi lea ua afio mai ai le Alii. A ua le iloa lena mea lelei. Ua le iloa. Ua foi la leaga la e sau le loto, leaga la e fio mai le Alii. E sau Iesu, laualuga i le latou talitonuga e faatali le Mesia la e afio mai i se auala latou te le taliaina ai le fanau mai o le Alii i le fale o manu ma le tulaga o lo o i ai. E iu lava ina oo le taimi na maliu, le a le toe faamanatu e le aposetolo le mea i le tusi lea a Korinito o lo o faamanatu mai o outou gaga outou faasatauroina le Alii faaola. Na outou faatautau le manuia o le, o le Atua sa aumai mo tagata uma ma Isaraelu, a ua outou meleia upu na na faaaoga. Ua outou meleia. E le le talanoa, ua leai se avanoa o le loto ma le mafaufau e talia ai le ia galuega lelei lea ua vaai ai, ona e laualuga ia i latou le mafaufau faaletino lea o le faailoga tagata e le talitonu. E ola se olaga tetee ma se olaga faifai, e faifaitio e le manao e, e faapena ona latou talia i se auala loto maualalo le alofa tulenoa o le Atua lea ua afio mai e faia mo tagata uma. O le manuia mo tagata uma. A ia le mea na fai ai. Na faamanatu ai lea ua saunoa le Alii e faamanatu i ai. E tau atu i ai ia Isaraelu, e le na o outou le ikuga o le, o lou polokalame lea ou te sau ai. O le ifo i ma isi tagata, o le ifo i ma mamoe ese ia. Lea la na ala faamanatu Iesu i ma toe saunoa ai o ia i le Fuaiupu 17, o le mea lea, e alofa mai ai le Tama ia te au, auā ou te tuuina atu lou ola ina ia ou toe aumai ai. E leai se tasi na te aveeseina ia te au, ae peitai, au ou te tuuina atu au lava o ia ia te au le pule e tuuina atu ai o ia, ia te au foi le pule e toe aumai ai. A ou maua lenā poloaiga mai lou tamā, ona toe valaau atu ai lea o Iutaia ia i ia upu ua faapea ane nisi o i latou e toatele ua ia te ia le temoni, o le vale foi o ia. Pe se a le mea tou te faalogologo umi, ua vaai, ua tatou faalogo i manatu faasausili, ua tatou tilotilo e ese le le alolofa, e ese le leaga o tagata. E ui ai ina tatou lagona le alofa o le aka, i se taimi e te faitau e tau osooso mai lava le le fiafia lea pe a ta tilotilo i ai. Ae iu ai i mea, ae o le Atua, o Lona faapalepale e iu ai le maa ma le faamaualuga ma le loto tetee o Lona nuu ma ona tagata, ae sa pulea lo, sa ia te ia lona alofa faapalepale. Lona alofa lena e tulenoa, e le faapito i o, e le faapito i i, e tu ai i le ogatotonu. O le a le leaga o le nuu e tu lava le alofa tulenoa se i faatino. Ae taunuu mea uma i le aso mulimuli o iga e toe totogi mai. E foi le taua tatou Samoa i lenei afiafi, lenei auli. So e tatau ai ia te oe. Tatau ia te au. E tatau ia te au. O le leoleo faitotoa, o le lafu. A tala atu leoleo mamoe, e aumai ai latou lafu i le taeao ma le afiafi. O le faitotoa, o le leoleo faitotoa, o lana galuega lena. Taeao e tatala le faitotoa e tapena le manu e alu e, e tafao ma alu e tausami. O le afiafi, e faapena ona tapena le manu e toe foi mai e malolo. Te iloa oe e oo mai le aso o lo o faapena ona galue le alofa o lou Atua ia te oe lou Alii. Na te le tuua oe, na te le lafoaina i taua. O lana galuega i le ao ma le po o lo o faia mo oe ma au mo le tā, mo le tā saogalemu, mo le tā laveai, ma le tā i ai i totonu o le manuia o le Atua i aso uma, i aso uma, aso uma. Le gaioiga mana lea o Lona Agaga o lo o faia ia te oe, na te toe faufau o tatou olaga. Te loa e a oo i le taimi e manua le mamoe, e le faapena na alu le leoleo mamoe, toso mai, a manua le mamoe fai mai e faafuata, e sii mai. O le a le ata lea e faamatala i lea vaega? O lo o tau mai e Lona alofa, na te le tuua oe, na te le lafoai ia te oe, na te le tineia foi oe, na te le... Le ala lena fai mai lana tala, eseesega o le leoleo mamoe ma le auauna. O le leoleo, o le auauna e oo lana tupu le faafitauli, ua u mai le tua. O le auauna e vaai mai loa ua faapena ona tele le faalogotā ma le le, ma le, ma le, ma mea tutupu. Sola loa ua alu ese, ua le fiafia. A o le leoleo mamoe fai mai a ia, so se taimi e tu ai, fai mai e sau i le taeao, e sau i le po. Na te vaaia, na te tatala, na te siaki po o a. A oo na afaina le mamoe na te le tuu ia te ia, ae fai mai, na te sapaia ma faapena na fofo i ou manua. Fai le talanoa mai Ieremia o le mataupu e 31, fuaiupu e 7, 17, fai mai le tala a Ieremia, ua ou sauni e fofo lou manua ma fusifusi lou manua, leaga o le ata lea o le alofa tunoa o le Atua ua saunia ai Keriso, na te faatinoina ia te oe, leaga o ia o le leoleo mamoe. E ui ina ua uma ona faataunua, fai mai le tala, o le tulega o le leoleo mamoe e usu mai e tatala, e usu toe sau le afiafi e toe faafoi, toe siaki ma toe vaai ma toe tilotilo po o lelei le mamoe, ke loa e oo mai le taimi nei. Le uiga lea o le faaolataga Keriso, le uiga lea o le alofa tunoa o le Atua i le lalolagi ua tai ai, ina ia maua le mamoe, ia maua e taua. Ia saogalemu lou aso, e uma lou aso ae o le fale e malolo, ae gaioi mai lona alofa. O a mea na tutupu, o a mea na faapena na tiga ai, te loa e sau o ia o le fomai se i toe fofo manua. E toe faapena na sapai lou loto, ma toe unaia, fai mai le tala e Salamo o Tavita, e lou Atua e, o le na te faufaua lou loto, o le na ia fai aumaia se mea, lou loto ua malosi, ua ou, ua faigata ia te au, ona ou alu ese, ua ou vaai i lou alofa. A le talanoa o le leo le mamoe faitotoa e sau le taeao, sau le po. Le a se mea o e tali atu ai i le alofa lea o lo o faapena ona asiasi mai? O le a sau tali? O le a sau gaioiga e faatino, e faailoa atu ai lona alofa lea ia te oe? Te manatu e le o ia te oe, te manatu e faapena ona mamao, aua te, aua te tilotilo. Aia e iloa, fai mai a ia, o lea tu, sau le taeao, sau le afiafi. Vaega lona fa loa le mea na fai mai ua faaigoa le leoleo mamoe sasae o latou mamoe e pei ona tatou faia. Faapena na e pei ona e faia i au, i au manu fafaga ma tausi, ia pe o taifau, o solofanua, ua uma ona e faaigoaina. E mai la, ia mamoe uma lava, igoa ma ia sau pe a valaau, e tusa lava pe fifiloi le lafo, e vave ona vavae ese i le, fa, i le faatonuga a le leoleo mamoe. E o atu foi leoleo mamoe i sasae i luma o a latou lafo, e taitai ai latou i mutia ma vai e aai ma feinu ai, e mulimuli atu pea mamoe i o latou lava leoleo mamoe e leai lava ma se ano pe i ai i latou auā o lo o i ai le leoleo mamoe. Vaega lona fa o lo o talanoa ai, talanoa i le igoa. E iloa e au mamoe lou leo, ou te valaau foi i o latou igoa. Sole, ese le manaia o lena mea, ese le matagofie o lena. O au nei o le leoleo mamoe, lelei, ua ou iloa au mamoe, ua iloa foi au e au mamoe. E pei ona silafia au e le Tama ma ou iloa foi le Tama, ou te tuuina atu foi lou ola e sui ai ou mamoe, lou ola e sui ai ou mamoe. Ua ia te au foi le isi mamoe e le o i lenei lotoa e tatau ona ou taitaiina i latou foi, e faalogo foi latou i lou leo, ona tasi ai lea o le lafu mamoe ma le leoleo mamoe. O le mea lona fa o lou talanoa e faaigoa, e tatau na faaigoa, i ai se faaigoaina. Silafia e le Atua lou igoa. O silafia e le Alii. E mai, ia, aua o nei o le faitotoa, afai e ui mai se tasi ia te au, e faaolaina ia, e alu atu ma ulufale, e maua foi e ia le mea e ai. E maua foi e ia le mea e ai. O lo o faapena na latou faalogologo ma latou iloa e e faatulaga ai, o le lafu mamoe lena i luma o le Atua. Aumai ai le tuu atu e le leo mamoe lelei lona ola e sui ai ona mamoe, ae le o ia o se auauna. Fai mai le tala le vaega e pei ona e faaigoaina lau, lau, lau fagafao na e tausi, e faapena foi ona faaigoa e le au lafu mamoe le igoa, e na te faaigoaina ia le mamoe i lona igoa e faalogo foi i lou leo. Te iloa oe so o se taimi po o fea lava le le tu o le lalolagi e te i ai, e iloa oe e le Atua, malamalama. Pei lava ona aumai e Iesu le faataitaiga lelei lea, e malamalama le Tama iā ia, e iloa foi ia le Tama. O fesootaiga lelei lea na faamatala faatusa Iesu, ina ia iloa e mamoe, ina ia iloa e tagata uma, E leai, e leai se mamoe e le, leai se tagata e le silafiaina e Iesu. Fai mai a ia, o le uiga lenei o le leo mamoe, e le gata na te faaigoa, o le isi lea uiga o le leoleo mamoe, e o atu leoleo mamoe sa i luma o a latou lafu e taitai latou i mutia ma vai e aai ma feinu ai e mulimuli atu pea mamoe i o latou lava leoleo mamoe. E leai lava ma se ano ane pe i ai ni tagata ese e faaleagaina le mea lea. Aisea? Leaga la e tu ai le leoleo mamoe. Ioane 10 lea e talanoa ai, e leai se isi mea na sau ai le gaoi sau, gaoi fasi faaumatia. Ae fai mai Iesu, na ou sau ina ia maua ma ia outou maua atili le mea lena. O lo o talanoa lea vaega i le tulaga o lo o i ai le galuega lea faaleoleo mamoe. O le isi lea vaega lona fa lea e talanoa, e le gata o le faaigoaina, a o le matafaioi aso uma. E tauga i ai le vai e faapena ona ave ai le mamoe e inu ai. O le mea, o le vao lelei e ai ai. Mai Salamo 23 taitai oe le mea o i ai le vao mua, e te taoto ai, e te ai ai, e te maona ai. O lea talanoa i le tapenaga o lo o faia i aso uma o lou soifua ma lou ola. Le uiga o le leoleo mamoe lea, o lo o talanoa le meaai faaleagaga. Faafefea ona tatou malolosi lea? Ua uma ona ia tapena lea, le upu lea o le meaai lea o tatou agaga. Faamalosia ai au, faamalosia ai oe, e te iloa ai le finagalo o le Atua. E leai foi se isi e sau e faasese ia te oe. Aisea? Leaga ua ia te oe le poto i le upu. Ua ou iloa le upu o le faaolataga, ua ou iloa lona finagalo. O le vai o lo o talanoa le galuega o le Agaga na te faatumuina lo tatou gaogao. O lo o aumai ai ia te i tatou le malosiaga na te taitaiina i tatou, e leai se mea tatou te pole, o le tu o ia ma faapena ona leoleo. A o meaai lea e tausi ai, o meaai e malolosi ai le manu i aso uma, aso uma, aso uma. Lea. Na ia sau e aumai le meaai lea mo oe ina ua alu. Faafefea ona tatou malolosi ma tumau i totonu o le faaolataga ona o le meaai lea. O lea ua i totonu uma i, ua uma ona kuka, ua uma ona tapena, ua uma ona tapena lelei le mea tausami aua lou ola faaleagaga, ina ia aua ne i vaivai o tatou olaga, aua ne i o tatou faiaina i aso uma o le olaga, leaga e le faigofie, lea ua tatou oo i laasaga faigata. Ae fai mai a ia, o le galuega a le leoleo mamoe, e vaai se vai, e vaai le meaai lelei, se vao lelei e ave ai, aisea? Ina ia maua le malosi, Ia aua ne i faafaigofie ona ma'i pe aafia i ni faigata o le soifuaga faamanu pei ona i ai ia, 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 i ai ia ituaiga manu e tausigata foi. Ae vaai oe le manaia. Fai mai a ia o lau upu, ia outou tumau, i le Ioane mataupu 15 fuaiupu e 7 o lo o talanoa mai, ia outou tumau i lau upu, ia outou tumau foi ia te au. Ae fai mai le mataupu e 8 e tusi e Ioane 3:4, fai mai, a o lau upu e tuu saoloto ai i le upu moni lea, lea. A tatou teua la le upu ma tatou aai tulou, tatou faaaoga le upu lea, lea e i ai le malosiaga i o tatou tagata. O le vai lea na te faamamaina i tatou e ala i le gaioiga mana lona agaga. Fai mai ia ia, mulimuli ane, o tupe mamoe ai latou lava, leoleo mamoe, e leai, ai oe, e leai se isi e sau e faavalea tatou. E leai se perofeta pepelo e sau na te faasese oe. E leai foi se aoaoga sese e tosina i ai oe. Aisea? Leaga lea lelei le tausiga, lelei le meaai o e tausami ai, lelei le faatulagaga o lau mea tausami i aso uma, aso uma e te mafuta ia te ia i lana upu, e te lua talanoa, e te lua fesootai e ala le mana o lona agaga, e faapena ona taumasuasua i aso uma. E faigata ai ona fai se filifiliga e alu ese mai ai. E mei e tu ai lava le leoleo mamoe. E tu ai lena leoleo mamoe ma faapena ona galue ai. O i latou uma e faalogologo i lou leo, ae le usisitai, e le, e le ni o'u a'u mamoe i latou, a o i latou uma o e faalogo ma usisitai i lou leo, o a'u mamoe latou. Ou te iloa a'u mamoe ma latou mulimuli mai ia te au, e usisitai mai foi i latou i aso uma o i latou uma o e usisitai ma mulimuli mai ia te au, ou te le tuuina atu te i latou le ola, ou te tuuina atu ia te i latou le ola e faavavau. E leai se isi. Leai se isi. Tau ai Iesu fai ai i Savaelu. A faaliliu se isi tulaga i le tala na fai. Ke le kaua o kuge o mamoe leaga ko ke le faalogo. O ke le ae fai mai ou mamoe faalogo e iloa ma latou usitai. O le taua o le mea mulimuli o lo o talanoa ai, o le faalogo ma usitai. E faafefea na fua mai lena vaega? E faafefea na iloa oe o le tagata kerisiano i le lalolagi o tatou i ai? E faafefea na aliali fua le talanoa ai mataupu 15 tusi a Ioane? E faafefea ona tutupu o tatou olaga faaleagaga i luma o le Atua? Ona o le lelei o lau faalogo ma lou usitai i le upu o le Atua e faagaioi, e te iloa e te gaioi. Fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai le faamatalaga i le mea mulimuli, o au mamoe faalogo ia te au. A le faalogo la, e le o ni au mamoe la outou. Ae na o latou e faalogo mai, o au mamoe ia. Ua atili ita ai la Isaraelu le, i le faamatalaga latou lalafo ai faamatalaga ia i le faaiupuga e 20. I le faaiupuga e 20, i le 19, ua faapea, oi, a, 20, ua faapea ane nisi o i latou e toatele ua ia te ia le temoni, o le vale foi ia, pe se a se mea tou te faalogologo ia te ia, a ua faapea mai, faapea ane nisi i nā upu ia se tagata, e le faapea mai se upu o se tagata e ulutinoina, ae mafai ea e temoni ona ia faapupula mata o e tauaso. Vaai le mea ua oo i ai. O lea e fai le aoaoga a fai mai, tatou talitonu ai ngā mea valea ma ngā upu e talanoa ai. O se vaai le, le, le lagona, e le i tigā le faaola, ae na tumu i le alofa. Le tumu i o le alofa. Fai mai e tala i Tusi Paia, a tu Iesu sue le faamalamalama titelu Ierusalema, Ierusalema, ana e iloa le mea e te manuia ai. Ana e iloa le mea e te manuia ai, se manua e te le fasiotia perofeta. A o lona faalavelave, lona faalavelave, le ala foi lea ua faamanatu mai ai le taeao lenei le feau o le faaolataga mo tatou Samoa aemaise o tatou aiga, o le usitai ma le faalogo e taua tele i le Atua, tuputupu ai lo tatou ola faaleagaga. O lo usitai e lo faalogo atu lea i le taitai i le leoleo mamoe. O lou faalogo i lona finagalo ma e tausi ma e faapena na e olaina le Atua ma lona finagalo, avea ai oe o se tagata faapena ona manuia laasaga e tatou te, tau, te taunuu le taunuuga o lo o talanoa ai le Tusi Paia. Ae faanoanoa pei ona talanoa, faanoanoa lava pe a tatou, pe a tilotilo atu i ai. Ae tilotilo ai i le tala i le Faaaliga 19, o lo o faamanatu mai iga, o le a agai mai le aso o le faamasinoga e lafo ai i totonu o Seoli i latou uma o e fai mea leaga, Sau le mataupu e 20 fuaiupu e 10 e oo 15, o le a lafo i ai o latou uma o e faapena, faapea, faapea, faapea. A o lea te faalogo lenei afiafi ma lenei taeao, e faafefea ona tatou talia le leo o le mamoe lea? Ai o e le tuulafoaiina tatou, ai o e le o i ai se, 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 e le o i ai se loto ma se agaga e faapena ona talisapaia le afio mai, ae faafetai i le Atua ona o nuu ese. Faafetai i le Atua ona o le avanoa ua oo mai ai le manuia mo tatou. Faafetai foi i le Atua ona o Isaraelu. Avea lo latou le faalogo ma le usitai, ae tafe mai ia tatou le manuia lea ua tatou. Ae leaga na pokalame e le Atua le mea nei, e le i oo i le aso fio mai lona atalii. Na saunia e le Atua le faamoemoe ola lea e toe foi atu lava Nuese. Toe foi atu. Samoa i lenei taeao, o a mai oe i lenei aso? Le fanau o tatou foi ua e talia Iesu. Tasi lea vaega pito sili ona faanoanoa i lona finagalo. Tatou o lo o taua fai mai o tatou ua talia Iesu ae le tusa ma tatou olaga i aso fai soo. Ua ioe le leoleo mamoe, e le mafai na tuu atu le mamoe e fai lona loto. E i ai le mea ua uma na saunia lelei e fafaga ai, faainu ai, toe foi mai. So o se tagata ua talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, ua e talia le faaolataga, ua uma ona tapena le soifuaga e te soifua ma e ola ai. E le tatau ona tatou toe ola faatasi ma mea sa tatou olaina i le lalolagi. So o se tagata ua faapena ona faamaufaailoga i le maliu ma le toto ua, tau, ua taliaina, leaga e ese lau, le upu lea, leaga o le mea lea le taatele faaola, le, faa, le upu lea a taatele a, ia ua ou faaolaina, leaga e tele tagata faaolaina i le, i le gutu ma le, ae le taliaina i le loto, e le o faia se filifiliga. E le o talitonu i le mea lea e talanoa ai. O lou taliaina o lou ola alu ese mai. E te le toe olaina, ou te le toe olaina le olaga tuai, le olaga faitaaga, le olaga mulua, le olaga palauvale, le olaga fusu, na faamisa, le olaga e faapena ona muimui ma taufaaleaga. Tele nisi kerisiano le vaivai ai i le mea lea. Te le, le o tilotilo, aua ke tilotilo ni ngā agasala tetele foi e. Ae ke le tilotilo ka mai mea laiti ia. Nai vaega laiti lava ia. O nai vaega laiti lava ia lea e faapena ona fai ma faatamala laitiiti pei ona talanoa atu se Mateu, aua le kusia le lima i o, ae eu muamua le utupoto lea i totonu i. Faapena le tapenaga a le Alii mo tatou. So o se tagata faaolaina, e le o toe pule oe, a ua ola Keriso pule. E te alu foi i le mea ua uma ona tuu ai. E le faapea e mafai ona e toe olaina se olaga tuai, e te soifua ma e ola i se olaga manuia ua tuu ai oe. Ua i ai le nofoaga, ua i ai foi le mea ua uma ona assign e te soifua ma e ola ai, e te alu ai oe e te toe sau i, e te alu ai oe e te toe sau i, seia oo i le taimi e valaau mai ai ia le auauna lelei ia ma le faamaoni sau ia, ulufale maia. A o fea lea fua mai ai? Fea lea e oo i ai? E a lau sau, pea foi lau tala na feaga po. Tala Iesu ngai ngā mataupu 13 tusea. O i le, i le tusiga a fitu a, a Mataio o lo o talanoa 13, o le ala vaapiapi. O le ala vaapiapi e le mafai na e alu, e le, e le kafao kafao tatou ulu aku le vaapiapi, e le mafai. Seiloga e i ai lau tapenaga. A talanoa le auala vaapiapi e talanoa si, si mea itiiti. E faigata ona ulufale uma i ai tagata. O se avanoa e, e, e tele sau tapenaga e fai faatoa e mafai ona e oo ai. Lona uiga a tatou tuu se, se, se ata latalata mai, e leai se, se eseesega i se vaega foi lea o le tino e faapena ona tatou tilotilo. O le fale lava e fai ai i totonu, a o se faitotoa itiiti e faapena ona, e tele se tapenaga ia te au ia mafai ona ou faaaogaina pea le faitotoa lea i aso uma, o lo o taumafai e faaitiitia lou tino. Ia maua le, ia maua le exercise, toleni, maua le malosi, e ui ai i. Fai mai a Iesu, e toaitiiti foi latou e ulu atu ai. Lona uiga, e tatau ona lava le tapenaga, lava le taugigiga, lava lelei lo tatou taimi, ua mafai lena e ui i o. E le o fuā i lo tatou. o lo tatou i ai, faapena ona saunia ai tatou ina ia fai ma faamanuiaga. Ia avea oe, avea au ma faamanuiaga a le Atua i le lalolagi, o le leo o le faaolataga. Avea oe ia e iloa, e le i tuuatua, e le i tuuaunoaina i tatou i le leoleo mamoe lea. O ia o le faitotoa, o ia o le leoleo, sau e faapena ona taitai tatou, lea ua i ai le meaai ma le vai, lea ua i ai le ala e faapena ona ave ai oe, na te ave oe le mea e i ai le vaomua, e te nofo ai, e te taoto ai, e te toe sau, faapena ona faamautu i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ae le mafai ona tatou toe olaina le olaga tuai sa tatou faiaina ai ma toilalo ai. Fai mai a le Aposetolo Paulo i la, fai mai a o i latou uma o talia o ia o i, i le 2 Korinito mataupu e 5 fuaiupu 17, o se o ia Keriso le tagata fou ia. Faauta ua mavae, o le upu lava lea faigata tele na tatou na ioeina e tagata ua mavae, a la e pipii lava le tele o mea. O le a le uiga o lau tala? O la e pipii lava le olaga faamisa, le olaga muimui, le olaga taufaleaga. Ae fai mai Iesu, o se o ia, fai mai le aposetolo, o se o ia Keriso, ua faapena ona avea tagata fou faauta, ua mavae mea tuai, fou ma mea uma, fou le mafaufau, fou le pese, fou le gagana, fou le gaioiga, fou le olaga. Leaga o le tagata fou na, ae mea le, pei o le laau suisui le alu o le auvae o le isi tagata le mea le e tilotilo loa le leaga o le isi tagata e muamua tilotilo faaleaga, faaleaga, faaleaga. A ua uma ona aoao mai tatou. Lua, e, muamua Korinito mataupu 10 fai mai tala a Aposetolo, ua faapena ona faamanatu mai le mea nei. Afai na le faasaoina e le Atua i latou e sa muimui i le nuu, ona o lo latou olaga maa ma le le usitai, ua faamanatu ia te i tatou o e o lo o soifua ma ola nei. O lo o soifua ma ola nei. O le mea lea e le faiaina ai le tele o kerisiano. E manaia lava o le malosi a le muimui ma le taufaaleaga. A lea ua saunoa le upu a le Atua i le po lenei, faafefea ona tatou i totonu o le lotoa nei? Ua uma ona tapena i tatou. Le ala lea na afio mai ai, tuu mai lona ola ina ia faamamaina. O tatou o mamoe ua uma ona faamamaina, e le ni mamoe e faapena ona eleelea, o mamoe ua faamamaina. Fai mai Iesu ua faapena ona tuuina mai lona soifua e sui ai tatou a o tatou i ai i le lalolagi lenei. Avea oe, avea au ma tagata malosi i le finagalo o le Atua. Ae alu foi te faasoa ma faia le finagalo o le Alii, fai lou alofa, faatino i le alofa ma le atoatoa. Ona o le finagalo na o le Atua mo i tatou ina ia manuia lo tatou olaga ma tatou taunuu atu i le manuia o le Atua, pei ona tatou taumafai ai, pei ona tatou momoli ai ma tatou faataunuu ai lena faamoemoe lelei ina ia manuia ma tatou oo i le siomaga lelei ma tatou taunuu le taunuuga lelei ona o Iesu ua afua ai. Ia manuia lenei aso, o le upu lea mo i tatou lenei afiafi, lenei aoauli, ma ia faamanuia le Atua i lou faalogologo, faamanuia foi le Alii lenei aoauli i lou mafuta mai, ia alofagia le Atua, faapena ona pai atu lona mana i lenei aso. Taitoalua feau ma galuega, ia manuia foi fuafuaga o totoe o lenei aso, manuia foi le agai atu o lenei weekend, i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia faasoifua ia ma ia manuia. Ia o le a tatou faaiu, manatua lenei afiafi, toe manatua atu le, lenei vaega o le taeao le tatou malaga i Isaraelu, ia, na ua faapena ona tuuina atu tatou tapenaga ma mea uma, ia, manaia le susu mai ma faapena ona logo le susuga i le faatonu, susuga i le feagaiga, ia, aua le tatou malaga, nisi vaega o fia moomia ma fia malamalama, ia, na ua lumaga le screen e te fogi e valaau mai ai, ia pe te susu mai foi le tatou ofisa tutotonu nei o tau e saunoa ma talanoa, ia, aua aua ne misia, aua te tuua le avanoa e alu, e te le iloa e a se mea la e finagalo ai le Atua, le iloa po o io e tali ai le Atua se isi mea ua leva ona e saili ai, a o le avanoa lea mo oe tatou te malaga ai ma faapena ona e silasila foi i le manuia o le Atua o lo o i le nuu. Faamanuia le Atua lau tapenaga, lau malaga, tatou o faatasi ai ma tatou malaga faatasi i lena aso pe a taitai atu lou soifua ma so matou ola. Ia o le a tatou faaiu se tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, Faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Lau upu na matou faasoa taumafai e molimoli lou finagalo. O le uiga lelei ma le uiga o lo o faapena na e finagalo ai ina ia iloa le tagata momoli lona loto ia te oe. O oe o le leoleo mamoe lelei, o le na tuuina mai lona soifua e sui ai o mamoe, o le na ia tapena le nofoaga lelei e nofo ai mamoe, o le na ia le tuulafoai ai matou, o le meaai ma le vai ua e saunia, o meaai faaleagaga mo le tagata faatuatua lo matou Atua. Faamanuia lenei aso i le matou aiga aemaise tapenaga le agai atu i le faaumaga o lenei aso, ia i ai faatasi ma lou filemu. Faamanuia i lau auauna, susuga i le Faatonu ma le Faletua aemaise foi le board member o le TV. Ia i ai le agalelei o lau Afio ma faamanuia tiute ma fuafuaga, aemaise le tapenaga mo le malaga i Isaraelu lo matou Atua e tatalo ma tuuina atu. Ia lagona uma e i latou le taua o lea avanoa e le, e le saufālua. Lo matou Tama e tatalo lava ma tuuina atu, faaavanoaina lau Afio ou tagata. Lenei auala ua maua faigofie ona faapena ona outou vaa atu ai e maimoa ma molimauina lou alofa le Alii. E manuia lenei aso, faamanuia foi le tapuaiga i luga i le YouTube channel aemaise le Facebook o matou o matou paaga ma, ma uo ma e masani o lo o maimoa ma matamata, faamanuia tele ia te i latou. Lo matou Atua foi le viiga tumau le faatauvaa, Iesu ua ole valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia, faasoifua ia, ia manuia le agai atu i le faaiuga lenei vaiaso, ia i ai faatasi le filemu o lo tatou Atua. Amene.